Tuzan Bupi revival ah Bawipa nih caan ṭha caan sunglawi a kan serpiak ṭhan caah Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. A rami nan zate Bawipa Jesuh min thluachuahnak kan pek hna. Tuzan i thawngṭha bia kan i hrawm dingmi hi Laimi nih kan i harh taktakmi le thluachuah a um taktakmi a si caah vancung pennak thawngṭha kan i ruah ṭhan lai i Tuchan mi piangthar pawl hi kan lung a lian i kan i uah fei i cawnnak a sangmi zong nih keimah ti ruahnak kan nei. Pathian mi hman deuh pawl zong nih keimah ti ruahnak kan nei. Thlacam deuh kho zong nih keimah ti ruahnak kan nei. Rawl deuh khomi zong nih keimah ti ruahnak kan nei dih. Khakha Bible he ai kalh bakmi si caah zeidah Bawipa nih a duh, Bawipa nih Bawipa zei nih dah lawmhter? Minung tampi nih hin ai toidormi kan hngar tuk hna i ani an pa cu ai toidor tuk, ani an nu cu ai toidor tuk, an fale nih toidor tuk, nawl an ngai tuk tiah kan ti le kanmah nih hin toidornak cu kawl ve i co ve i thluachuah i hmuhpi ve ding kha i co pe ve ding kha kan tuak ti lo. Fa pathum kan nei hna hnga le pali kan nei hnga le pahnih cu an i toidor tuk le hi ka fate cu ai toidor tuk ee nu le pa kan lawmhter tuk kan ti nain kanmah ve nih hin toidor nun hi kan thei ti lo. Mi toidor mi kan duh hna kan kawl hna kanmah nih toidor nun co ve i thluachuah co kan i tim lo. Ai toidor tuk mi zumtu ṭha nih co dingmi thluachuah cu a piangthar ko nain khuachia ṭhawl khonak power na nei zongah toidor thluachuah cu na co bal lai lo, na ta si lai lo. Keimah hi ka pianthar hnu ah rawl ul in a kalmi ka si le mizaw an dam cuahmah le minung nih thlen cuahmah hin kai toidor nai sai lo. Zeiruangah vancung pennak Jesuh cawnpiaknak ka thei kho lo. Hika mi hna zong nan piangthar cang nan i toidor lo. Nawlngeih toidor an kalṭi. Mi ngaihthiam an kalṭi dih. Le tuzan i chim kan duhmi cu toidor pakhat lawng si lai. A puar ralṭha ka si le Thiang Thlarau nih a ka hruai zongah kai toidor nai sai lo. Vancung pennak ka van pemh lawnglawng ah hin toidor hi Bawipa nih a kan cawnpiak bakmi Bible ka rel thluahmah ka rel thluahmah a thluachuah ngan ning ka hmuh thluahmah ai toidor deuh mi paohpaoh Pathian a cawisan thluahmah hna ai phorhlaw deuh paohpaoh an tla thluahmah. Cucaah tangka kan kawl bantuk hin born again hrin ṭhan ka si Thiang Thlarau ṭhawnnak rawl ka van pemh tikah ka van co tikah Thiang Thlarau ṭhawnnak ka co tikah ka si kho tuk tein pianthar hnu ah Pathian pennak ka van kawl le toidor ka kawl Bawipa nawl ngei ka kawl le atu ah Bawipa nih a ka zaangfah caah tling lo bik si hmanh ning law tampi ka van co i ka co lawng si loin a chimtu ah Bawipa nih a ka fial. Cucaah kan hrin ṭhan hnu ah hin toidor timi hi a kawl bak i kawl ve i ruah tikah toidor nun na van pem tikah tahchunhnak ah toidor nun zong na kawl lai, mi ngaihthiam zong na kawl lai, Bawipa nawl ngeih zong na kawl lai, ṭhut bu na ngah lo. Cucu na kawl tikah tangka bantukin na kawl tikah na co te lai. Bible chung minung tampi nih palh. Tuchan minung tampi kan i palh. Nebuchadnezzar siangpahrang pa cu Pathian nih vantawng in a cawisan. Sihmanhsehlaw ai phorhlawt tuk caah cawtum bantukin kum sarih chung a tak lawng in ramlak ah ram a ṭamter. Minung a si ko nain. Zeiruangah Pathian sinah pei ai phorhlawt cu? David cu tukhal te a si ko nain voi tampi ka chim tawn bantukin tukhal te ngakchia bik a si ko nain a pa tu tlawmpal te cong tawnmi si. Saul ralkap pawl David i u le pawl vialte Saul kut tang a ral an domi an si. A u le pawl ral do ah kal ah khan kalnak khan a pa nih na u le hna an dam maw dam lo va kal law va zoh hna eidin va phurh pah hna ti tikah a va kal tikah hin Goliath hmanh kha mu thah ding a ngamh lio caan ah khan a unau pawl nih zei ti na ning hngal te le ka pa tu tlawmpal te kha zeitin na tuah hna zeitin na hon ral do zo ah na hong ko hi an ti cu. Saul zong nih hin Goliath do ding a rak thawh ah hin aw a ze nang cu na ngakchia tuk. Goliath cu a tlenval no ka tin ral do mi si a tung pe zat a vang eh mu a fei pe zat. a chim ah a tam tuk. Na tei lai lo ti a chung ummi Thiang Thlarau ṭhawnnak a thei kho lo cu. Samuel nih chiti thuh ding in a va kal zong ah hin aw minung rel ta nang ta vel a u le le pum ṭha pipi kha thu ding ah rel hna. Cu tikah Pathian nih kha khan a pa zong nih ai palh, unau zong nih palh, Samuel zong nih ai palh. David kha thu ding hrim an ruat lo. Minung mitmuah mi fate si ko nain Bawipa nih ca cun a rak lian ngan tuk le Thu timhmi paoh nai palh nai palh. Nang nih cun minung rel ta nak na tah zohhmanh a unau dang an um rih ti si ko. Na unau dang an um ti maw? Jesse na fapa le lakah ti si. Ka fapa hniang bik te hi tu a khal ram dak ah ti. A rannak an vau. Hi ka a hong phak hlan lo kan thu lai lo ti. A hong lawi bak ah amah hi ti chiti thu cu. Cucaah David siangpahrang cu Bawipa nih training a pek ciammam le Goliath zong nih a tei lo. Goliath a thah hnuah kum sarih chung Bawipa nih training a pek le vantawng in Bawipa nih a cawisan. Khakha Bawipa nih a kan hmuhtermi si Bible chungah. Cucaah ka ti tawnmi cu phorhlawt ruamkai ti hna le keimah i ti ti hna hi a zummi lungchuih bantuk si cu. Tu chun nih ai phorhlawmi paohpaoh hi nu kum sarih kum riat kum hra kum hlei na tla dih lai. Tu chun ni a sal sinak ai thim i ṭahbun rawl ul i mi ngaithiam cuami paoh cawisangtu Pathian um an cawisan hna lai hi kan thei awk si Laimi nih. Laimi ai phurlo ngam ding kan si lo. A ruam kai ngam ding kan si lo, ai uang ngam ding kan si lo. Hru lawng te, hru lawng te. Hi vawlei cung fimnak men men hi Pathian ca fim lo. Mirang pawl Pathian um lo timi pei hi hell ta ding bak pei fim tuk hi Satan fimnak tham cun hell pei tlak lai cu. Cucaah Pathian nih hin kan Pathian nih hin phorhlawt a duh hrimhrim lo. Ruamkai duh lo kan Hakha Thlantlang zo ai phorhlawmi paoh an tlak thluahmah ko cu. An rum an lian ngan ko nain fapiang thar kho lo an nei an thi dengmang. Damlonak phunphun an tong kum 15 rongro hnu ah kum hra rongno hnu ah a tuak ta nih a chek pengmi si cu. Ezekiel ngan 28 relnak 14 ah zeidah kan hmuh? Lucifer hi Pathian nih dawh taktak in a ṭamhmi pa a si. Ezekiel 28 relnak 14 nangmah an congtu dingah a sangmi cherub kan chiahpiak. Pathian tlang cungah khan na um i mei bantukin sen himiam in a linmi lung lakah khan phorhlaw ngai nai chok. Na chuah ri in na ṭhatlonak a langh ni tiang nang cu thil na tuahmi paoh ah soisel awk zeihmanh na um lo a ti. A ṭhami lo ko e. Hi lungput ah a tuahmi kip ah soisel um loin a ding fel ko nain Bawipa thinhang. Zeiruang ah dah thinhan? Kan zoh lai. Na chawlehnak kha a ngan tuk cang i ti. Damnak, nunnak Bawipa nih a pek. Lungvar phun kua phun ran dawh tu na ṭamh. Fimnak a pek. Chawleh tikah khan lai sipuai awminak business karhnak kha pek. Thil a tuahmi kip ah khawng a pem tel soisel awk um lo Bawipa nih thluachuah pek. Na chawlehnak kha a ngan tuk cang i phung zul duh lonak kha na lung chungah khat i a ping ah na kal a ti. Thil a tuahmi a awng min tuk Bawipa nih thluachuah pek. Amah congtu dingah a sangmi cherub tiang a chiahpiak. Hika na chimmi zeidah chim ṭhan? Cucaah ningzahnak tlang in Pathian tlang cung khan kaan ṭhumh. Nangmah congtu cherub nih khan aan dawi i mei bantukin senhimiam a linmi lunglak khan aan ṭhawl. Naa dawhnak nih na lung an puamter i upatnak na hmuhnak nih upatnak na hmuhmi karhter chinnak caah na fimnak cu a ping in na hman ti. Fimnak kan pek, dawhnak kan pekmi vialte hi aan sertu Pathian sunparnak ca hmang loin Pathian phung Pathian law vialte zul loin na duh paoh na nung cang a ti. Bawipa nih fak pin a si. Cu ruangah hika na chimmi cu a ping ah na kal vancung ah khan salai vulei cungah khan kan thlon i ti siangpahrang dang vialte zohchun awk ah khan kan kal tak ti. Lucifer cu Pathian nih vancung ah amah kha dawh tuk in a sermi si a tuah kip mak thlawng pekmi si nain ai phorhlaw tuk cang a ruam kai tuk cang le vancung bak in vulei ah thlak i phorhlaw hlah fale dawt lo si nupi le dawt lo si ka ti tawnmi cu a cawnnak a sang tukmi a fimmi pawl hna aw An van i toidor tuk ah hin cun aw. Thleidannak nei lo in i toidor ah hin cun aw. Aze aze hi bantuk i pei kan Laimi tampi chuak hna selaw. Fim i fim, cawnnak i san, minung hawi upat thiam si, toidor si. An van dir ah hin dawh a hme a nganmi thinlung vialte an zat in a cungah kan thinlung dih cu. Laipa hi bantuk tampi in chuak hna selaw ti kan duh colh ko cu. Asinain keimah ai timi pawl kan zoh hna tikah cun aw thlarau fimnak neimi nih cun hihi nih na kan hruai lai le kan ram hi ai rawk chin lengmang la, a ṭang deuhdeuh la, ai phorhlaw deuhdeuh la, Pathian thinhang deuhdeuh la. Phorhlawt ding si lo. Tuak man ka chim lengmang sus eh nan nih susi dawr nan nei lo, inn ṭha lo ṭha nan nei, motor ṭha nan i mong tikah toidor toidor ho nih dah Bawipa nih damnak kan pek. Sifak taktak mi Laimi tumhui zung hni lo thlo mi hi Australia i phorhlaw hlah na cei la. Motor zero mali thong som riat thong som kua ting khat man kan i mong. Kan i phorhlaw. La lei tumhui zung ni lo ka thlong ka phil ma. Bawipa kai lawm tuk e ti motor zong hel dih ding. Hi motor na ka pe ka kai lawm tuk ti toidor deuh toidor deuh. Bawipa lo nun kho lo deuh deuh din fel deuh deuh Bawipa na zein ti lai. He thluachuah ka pek mi hi a rel zia thiam thluachuah dang ka pek lai ti si hi. Nai phorhlaw dah cun Pathian thinlung an rak tla tuk cang na thei lo. Na lung lian hlah. Bawipa nih an zawtter ahcun na cel lai lo. Rianṭuan kho lo tuah cu na cel lai lo. Hi ka ram kan nunnak ah hin nu le va i daw cikcek biakinn phak ṭi pakhat nih pala ngaihthiam Khrihfabu ah i dawt thera cik ṭha tein pek minung hawi upat thiam i toidor Bawipa nih Laimi ah kan cawisan chin lengmang lai. Atu ning tein popular kan popular kan uar i YouTube lo lak Facebook bak lak i mu i phorhlawt pawl hi rawk cuahmah nak rawk cuahmah nak rak thei Laimi vialte nih thei ding si. Mi tampi hna tangka tampi a million in nei an i phorhlaw ka zoh hna le ka zaangfak. Annih caah cun mi hmete kan si ko lai nain an fale an daw hna lo an rawk dih te lai. Mirum mi hna vancung pennak chung luhnak luhnak in thimka khi tluk a bimi i kalo lianpi lu a fawi deuh ti Jesuh nih. Kei ka ti tawnmi cu Bawipa ka rum i ka min a than i nangmah na lung kan fahter ding ahcun ka pe bak hlah rawl kulh bak. Hong ka zoh hong ka zoh law zeitluk ka hman zongah ai phorhlaw ti lai lo. Zeitluk thluachuah ka pek zongah ai phorhlaw ti lai lo na ka ti tikah na duh le thluachuah ka pe. Cu lo ahcun Laimi nih rum kan cel lo. Cawnnak san zong kan cel lo. Inn ṭha lo ṭha lo nei zong kan cel lo. Zeiruangah kan um tuam hi lang cu tlawmpal te van rum i a lung lian colhmi hru cikcek. Kan i ralring lai Laimi vialte kan i ralring lai. Kan naupa pakhat cu aw susi dawr ṭha tuk a nei tangka tampi a nei ca inn khi a hmun khi cawk le a buk in inn khi a sakter hna cu aw. An inn chungah ka va luh tikah fa nei kho lomi an si an i umnak kum riat hrawng rau cang. Thla ka van campiak hna le Bawipa nih fate an pek cang hna lai ka ti an zum lo. Thlaruk ai thlaruk a van tlin ah khin nau an pawi hlei lo le ci lak chom in pawi ding khin thong kul thong nga di in doctor te kan tuahter hna lai ti le cu ahcun Bawipa nih ka thlacamnak a thei peng ṭung le fa van pek na le fa te an van nei an van kau tikah ka kal ṭhan. Thlacam an cami ka zoh an pa nih le zu ding tangka nei le ai uah ka zoh tikah ka timi cu kha nan inn chungah ka lut cang ralring u. Nan inn le nan lo le nan susi dawr te hna hi mitthep hlan ah kum khat hlan ah ai rawk dih khomi si ralring u ka ti hna. Kha ka ti lio khan ani chuak. Amah nih a ka chimh. Ka susi dawr ai rawk zongah kan company i manager pa hi ka hawipa si caah dawr dang ah ka pek lai ti a si hmanh poi lo. Tlawmpal ah a tawinak ka chim sia nupi dawt zong a thiam fawn lo. A nupi hen buai tuk cang. Biakinn an phan ti lo, chera sik an pe ti lo. Dawr an nei ka an pek a hnu an pe ti lo. An inn chung ka lut cang fawn tikah a nupi he zong an buai tuk cu lawng si lo. A susi dawr ai phorhlawt cemmi a siangpahrang le a uktu ai sermi dawr. Pathian tu hi dawh kan siangpahrang le kan uktu ah mu kan bawi ah i ser ding simi tangka inn lo hi siangpahrang uktu na ser cu hruh lawng te ai ser bak cu tuak hmanh. Tikah a dawrpi cu dawr neitu cunglei company si lo store pawl nih khan kan lung na kan tong lo an ti. Cunglei an report tikah a dawr a ṭha tukmi an ting. An ting tikah tangka nei zeihmanh poi lo. Dawr dang a cawk an ting ṭhan. Zeiruangah Pathian salpa nih chu ka lut cang. Ṭha tein thla ka campiak hna, ka cawnpiak hna. Ka fa, ka, ka fapa ka van thlah, a bia na ngai, ka bia, ka, a bia na ngai duh lo ti si lai cu. Cu tikah voi hnih an ting. Dawr nei ti lo. Cu lawng si lo ai bochan tukmi a bawipa kha let pe le yu corruption timi kha a tuah lengmang caah company nih a rian an phiuh. Atu hi rian lo bak lo mi a nupi zong nih a kal tak diam. A kal tak diam i a nupi kha vadang a nei cu lawng si lo. Na sin i ka um lio ah motor a ṭha bakmi pahnih kan nei le pakhat ka pe na ka pek lo cun tazak an cuai la. Inn kha keimah he kan sak ṭimi si a rannak in zuat na zuat lo cun lawyer ka au la ti si ko. A ka timi cu sa chum kan inn chung i na lu i na chimmi kha a zate na tling dih ti. Tangka hi ka rak nei rua ka ti khoi ka hmanh umnak ka thei ti lo ti. Atu nupi lo in ka um ka inn cu um ko nain inn chung ka um ko nain kai nuam kho ti lo. Ka inn hi zuar i a zat ceu ka nupi pek lo tu lawyer ka la ti cang. A nupi cu a vuak a ṭah ter lengmang. Tikah cun a nupi nih a celh lo kal tak mi cu. Zuari peng cu. Meithal lian pi nei ama ami deuh ne hui cu. Pum kal pa hin aw. Rian rang tu i kal tim tin ti cu. Susi cu va tuah zan le tuan te dit lo. An nu nih a ka chimmi cu hong lawi cang kan pa thaizing rian tuan ding na si zu van ngol law ti tikah elo ka hong lai tiah khin nazi pakhat le cheu cu ṭhu peng rih ti cu aw ka ngai ka thinhang tuk ti cu a thaizing ah tho kho lo kan buai zungzal zarhpini zingka pum lo ka duh lo kan kal la kan ti tikah hi motor cu ṭhak nei le a van mong vunge venge tiah mong i hnawh tuk kan ti cu a hret cang cu cu tikah zeidah cang ti Amah i motor ṭhalo deuh maw mi nak hi a pawt pawt a tum nawna fak na pek pa na te kut ti tuah ti cu cu pistol kha a motor a sui khan chia ti cu ka taktak ding tung lo kan mu pistol kha van la ka ka hna la ti a van tong pa ti cu tu hman bia kan kal tim ti ahcun ka thi la ka ti ti cu kei nih ka ti mi na hrut maw ka ti cu a nupi nih ka celh ti lo a ti zam tak cu a ka chim duhmi cu mu Hi khualtlawng tukmi ka si caah hi bantuk hi tette khan ding tam tuk ka nei. Pathian tu uktu le siangpahrang le bawi ah ai ser lo i toidor si lo i tangka siangpahrang uktu inn le lo ai sermi cu Laimi kan rawk dih lai. Kha bantuk luklak um ding ah American le hika kan phaktermi si lo. Pathian nawl ngai ding ah Bawipa lo Laimi kan nung kho lo. Duhpaoh um ding si lo. Bawipa nih aa thawh i vawlei cungah rawhralnak ka tlunter lai i miṭhalo vialte cu an sual ruangah khan dan ka tat hna lai. Aa phorhlawmi paohpaoh kha ka ṭhumh hna lai i a lung a puammi le a ruam a kaimi vialte kha zeiti dan ka tat hna lai ti. Isaiah a ngan 13 relnak 11 ah Pathian um taktak a lung a lianmi a lungkhongmi ai phorhlawmi ruamkaimi vialte kha miṭhalo kha ka ṭhumh hna lai dan ka tat hna lai ka ṭhumh hna lai a lung a puammi vialte kha a ruam a kaimi lungput vialte kha chim ning a tam tuk nan pawngkam minung zo hna u cuta Jesuh nih zeiti Matthai ngan 11 a mi 28 ah rethei le thilrit vialte hna ka sinah ra tuah u dinnak kan pek hna lai ti Matthai ngan 11 me 28 ah rethei thilrit vialte fale kongah tangka kongah suingun kongah nupi le kongah va le kongah lungrethei vialte ka sinah ra u ti va kal law an chawng hrim lai lo kan chimh Bible lungfian lo ahcun kal sua chawn si lo pakhat an chawn bal lai lo. Chawng lai lo. Ka seinom kha i bei u ti zoh hmanh. Mi zeidah a chawn hna lai? Jesuh seinom zeidah si? Hallelujah tiang lawng si lo. Lam le kui tiang lawng si lo. Jesuh seinom zeidah si? Zei seinom? Kei cu nunnem le toidor ka si caah ti. Ka sinah hin toidor nun hi hong cawng u law ti si cu. A nunnem tukmi vancung bawi, vulei bawi ka sinan kai toidor tuk. Ka nunnem ka sinah nun tampi in rak cawng u. Ngeihthiam nun in rak cawng u, toidor nun in rak cawng u. Ka pa nawl ka ngeih bantuk nawl hong ngai ve u. Mi sual vialte ka ngaihthiam bantuk na mi ngaihthiam hong cawng u. Hong cawng u law, hong awng ta u. Va kal mi an chawn le chawn lo na theih ko lai. A chawng lai lo cu. Keimah nih cu ka pem bak mi le kai nunpi mi cu. Jesuh sinah nun tam tuk cawn hau. Toidor nun, nun nem ngeihthiam, a nawl ngeih, dinnak a ding tukmi Jesuh Khrih. Nan cawn i nan awn tikah cun mu ti. Vawlei a zaang taktak phurh khawh lomi ti lo. Mi ngeihthiam nun neih cang hnu zei Hodah vawlei cung a zaang tuk te. Toidor nun neih cang hnu ahcun Bawipa law ngeih cang hnu ahcun misual mu kha bantuk na si ahcun vawlei nin pressure eh zeihmanh hna hna no kho ti lo na tei cang lai. Hi Bawipa na ka phakter cu. Vancung pennak, vancung pennak, Pathian pennak, Matthai, Mark, Luke, Johan, Bawipa Jesuh nih ai thipi bak mi vancung pennak. Kha zeiti kei cu a sala ka nawl hi rak i cawn ve u ti cu Jesuh sinah nun tampi cawn a hau. Khamnak co tiang lawng za lo. Fim cawnnak sangmi zong nih cawn a hau Jesuh sinah. Cawnnak niam zong nih cawn kan hau. Nu he pa he Jesuh sinah nun cawn hau. Keimah hi kum hra hrawng ka cawng cu. Ka rak cawn lio ka cawn le cawn lo kai thei lo. Saran Bawipa nih kan Lai mipi ca khamnak tiang hrawng rang revival tiang hrawng lang tiang lawng zong silo vancung pennak thawngtha chim ding in a rak ka timmi ka rak si caah kai thei lo in a ka cawnter ciamam le ka van on tikah ka van kal tikah cun hi tluk phung chim a thiam lomi hi Bawipa nih ka raw thluachuah pek a dih cang. Bawipa nih minung a kan cawisan ahcun aw hi minung luklak nih kham khawh si lo. Hi kan theih awk si a tanglei ka chim cuahmah ti lai. Cucaah ka nawl hi rak ka cawn u. Cun dinhnak kha nan hmuh lai. Vuleipi hi na tei lai. Vulei na nawhnak an petu vialte na ka tang na chia khawh cang lai. Tangka duhnak nen tei lai lo, phorhlawt na chung nih rem lai lo, uafei rem lai lo, mihuat rem lai lo. Na cung i harsatnak tlungmi vialte hi Bawipa nih ka cungah zeidah a tuah a mu zia na thiam tuk cang lai. A cheu cu nan mitthli tla. Ka fa chimh ngai lo ka lungre thei tuk. Nan ruah dingmi cu Pathian nih nan innchungkhar khar ah a tuahmi cu hohmanh nih ka duh lo ti ngah lo. Bawipa nih ka fa hmang in zeidah cawnpiak ka duh, ka nupi hmang in ka va hmang zeidah cawnpiak ka duh, kan innchungkhar khar ah Bawipa nih zeidah training pek kan duh, nun cawnter kan duh cang thei ding pei si cu. Nan fale a chim hi a sualter mi hna cu a sualter sawh ṭung hna lo, tinhpiakmi a nei. Zawtnak nan ton lam tinhpiakmi a nei, accident kan ton tinhpiakmi a nei. Tuk matak Pathian nih tuah lo. Cucaah rethei le thilrit vialte hna vulei nih an tei cicek hna zeihmanh an tei kho tu nan thi cang lai hi. Ka sinah ra u law ka nun rak cawng training rak kai u. Tang cheu in tang hra nan awn tikah cun mirang holh cu nan thiam tuk la mire mi ka i ka ram ah hin kan rak thiam la cu kan buai tuk cu aw kan thiam nu fawi tuk te holh ah kan buai tuk ti lai lo kha bantuk si ve cu te tlangval no te Joseph kum le sarih pa te cu aw kum 20 zong a tling ri lo kum 18 zong tling lo atu kan umnak le nan umnak ram belte hi ye mino zan puma ka chim te lai mino nu ma cun um lo cu ka chim la lo Kum 18 hi sualnak degree lak an rel cu an hruh khawh ning cu. Felnak Jesuh Khrih man kum 30 chung a nu le pa nawl ngai te thang na lakah cun Joseph cu kum 20 zong tling lo 17 year old si ko. Cucu a unau nih thi seh ti an zuar. A pa nawl a ngai tuk le a unau minung pa le pa zeidah Benjamin silomi papo nih pahra nih khan a pa nawl ngei tuk nak cu an rem lo. Miding tuk hi aw, miding lo nih hin an kan rem lo dah aw, an in rem hna la lo dah aw. An rem lo zei ruangah thil sual an tuah a pa chim lengmang. Mang a van man zongah hmailei ah Kum 13 hnu ah a innchungkhur kha a pa innchungkhur kha vialte a hmai in kunnak ding mang a manh tikah cun a unau pawl nih nangmah na hmai kan kun bal lo mang nangmah mang manh thiam pan ti cu asa a pa nih cun ka fapa mang hi a sawsawh si lo ti a ruat peng a ti a unau nih thi bak se ti an zorh Pathian bia na ngaih tikah hin aw ngai sawh hlah na unau nih in zuar hna si tin lo hnga mu ka hmuh na ka thah hna la na ti ko la cu an zuar le zum lo tu Potiphar te innchungkhar kar ah an va zuar a va fel tuk le aw a fel tuk ah hin biakinn kal caan zong nei lo si ruangah sal rian a ṭuan le biakinn zong a kal kho lai lo si ruangah zei kalnak zong lo te sal pe cu zum lo tu innchung bak am cu Potiphar innchung ah Potiphar nih zeiti Joseph nangmah pa kan inn chung i sal rian na ṭuan ruangah hin Genesis a ngan 37 am ko khah ke kai thluahmah tikah nangmah pa kan inn chung ka sal rian na ṭuan ruangah hin ka inn chungkhur ka na Pathian nih thluachuah pek nangmah Pathian ruangah thluachuah kan hmu ti Laimi Osia kan um ruangah hin dakaw Osia hin Pathian thluachuah tlun ding si so kai tin bak mi cu keimah ngun chung American kum ruang American thluachuah tlung bak seh American ram hruaitu ca thla ka cam lai ka umnak sang ka umnak Khrihfabu poah keimah mang Pathian sunparnak lang bak seh kai zuam bak a si bak ve thluachuah phurtu pa si lai ani zong kha a fel tuk le a innchungkhur kar i thil ummi vialte nawlngeihnak a pek amah changtu a chiah Bible nih Joseph cu ai dawh tuk a ti ai dawh Judah tlangval pasal ṭha dawh si ti Potiphar nupi nih a zoh lengmang ti a duh tuk cang rak i pi a ti cu Potiphar nih eh, Joseph nih a duh lo a voi a tam cang a duh lo Ka bawipa nih hin mu na innchungkhur khar i ummi thil vialte tongnak nawl a ka pek dih nangmah tong cu a ka senh lo ahohmanh nih nupi le tongpiak kan duh lo a duh ve lo bawipa nih nangmah tong ka bawipa nih tong nangmah tong a ka senh lo kan tong ahcun mu ka bawipa nih hin a ka hmu lo a ka zum tuk in innchungkhur ah umnak nawl vialte hi na innchung thil vialte tongnak nawl a ka pe dih na no nangmah tong a ka duh lo kan tong a si ahcun ka bawipa nih a ka hmu lo zongah Pathian nih a ka hmuh ti cu bantuk fa zei tuah man pa men lo taktak cu tiang tiang cun toidor nun cawn a va kal tikah Potiphar nupi nih rak i pi ko ti le angki tlaih chih a tlaih chih tikah a duh lo le a zam tak ti a zam tak ti angki kha tlaih kha Potiphar hong lawi tikah Zohhmanh hi nai bochan tuk a fel tuk na timi pa nih ipi a ka thim le ka duh lo le angki ka tlaih angki hi tete ko hi te. Potiphar nih a thinhan tuk ah hin mu zeidah tuah thong sawsawh a chia lo a ngawng cik ding tan ding mi thong ah thlak a thlak tikah hin aw a kal lai te hin aw ka bawipa Potiphar biachimnak nawl ka nga ten ka pe ta a ti lo Bawipa nih vancung ah kan hmu peng ko ti a theih. Bia ka nga tein ka chim ta lai, ka bawinu nih hin dakaw cutin cutin a tuah. Rak ipi ti le ka zam ti ka man chim lu lo. Lawyer ai hlan ta lo, lawyer ai hlan ta lo. Tu chan mi piang thar mi ṭhalo mi bon lo mi ua fei. Taza cuai zong zei rel lo mi, tangka ṭua tom tom lak zong zei rel lo mi. Mi kong cei zong zei rel lo mi, mi lungfa ter ta zong zei rel lo mi. Ah. Kan ram ah kan ram ah a zeitin he kan ram cu dam khawh hnga? A chung minung zong kan dam la lo, ram zong dam la lo, i chuar zong dam la lo. Cu tikah cun Bawipa nawl ngai tein Pathian nih kan hmuh peng ko ti. A va lut cu tu. Nang le kei cu si selaw lawyer ah kan hlan hnga le kan sungah a sang deuh kan hlan hnga cu ai tim lo, ai tim lo. A va kal tikah cun aw Thantlang ah thawngṭha ka chim le mithi kan pa Thang Hrim kha a hmai cem chang ah ṭhu cu aw. Za chum tuzan i phung na chim mi ah hin keimah hi thluachuah co cem ka si ti. Zeiruang ah si ka pa hong ka chim tuah ka ti le. Ka se zuatnak vialte lam an cawh an duh pawn tu le lung an hril vawlei nih a tuah dih le ka sia zong an vai vun dih. A ka tikhur zong an chil dih ka thinhang tuk ti. Taza ka cuai hna la ka ti ti ko. Keimah zong ka chim lo ti le a lung a fahnak kong ah ka chim. Le zan zan ah Jesuh nih vailamtah cungah a kan ngaihthiam bantukin mi a ngaithiam cuahmah mi paohpaoh Pathian thluachuah nan hmuh lai. A fak deuhmi palhnak paohpaoh a dinmi te si lo a fak tukmi mi palhnak thinlung zong ṭap lak an ṭhuami ngaihthiam cu a thluachuah a lian tuk ti na van chim ah khan ka lung chung i ka ruah colmi cu aw thaizing in hi ka program vialte ka ka cancel dih ti ka let bak ti cun pakhat ah ka chim ṭhanmi a ka chim ṭhanmi cu calak nih chuak tiah kha khan Thlantlang kan Baptist bik ah khin tukum cu Thiang Thlarau he hawikomh kum ti an tlangtar si kha lungthiang te ruah cu a ṭha ko cu a san living chat pawl vialte nih an ti ve mi cu Baptist pi hi cu hlan Pathian an biakmi hi Thiang Thlarau he an hawikom bal hnga lo maw ti an lak piak ve hna cu. Le minung khat khan mi piangthar hi kan lungthin um tikah an kong ceih kan i nuam tuk ti cu. Kei nih le pulpit cungin believing church pawl nih biapi nan soisel lengmang mi hna hi nan ka Satan nih thluachuah pek ti nan thei lo maw? Nan ceih ti ra hi ka ti. Living church nih Baptist mi dawt cikcek ah Baptist nih living church vialte dawtnak kan pei thluachuah timi tai thu cu ka van ti tikah cun a ka timi cu eh sia chum cutin rak sil aw an kong ceih nih a kan nuamh tuk kan nih na kan thi deng le Baptist cu kan soi zungzal hna pastor zong atu cu zeitik hmanh soi ti lo ding kai sung phiat ti cu kai lo a kut bak ka thli Khata khan minung tampi kan piang thar ko nan kan i chuih pah dih. Jesuh cawnpiaknak la Bible a fim tukmi kan pem lo caah. Joseph cu thong a va tlak tikah Potiphar inn chung sal sinak in ka khin thong a va tlak tikah cun thong chungah a va fel tuk hoi le aw thong vialte a lu cem ah va chuak hoi ai. Oi khat cu zingka hong tho le siangpahrang misur pe wine petu le changreu petu kha thong an rak thlak ve hna le zingka ah an mangchia ko an hmaichia ka hawi le hna zeitin nan mangchia asala eh zeitin nan hmaichiat a ti tikah ka mang cu si ka mang cu si ti a van ti Nang hi tuchun ah na ngawng cik se lai. Nang hi na bawipa sin na lawi ṭhan la ti. Joseph hi mang leh thiam cin a chuak lo. A herh caan poh bawipa nih mang leh khawhnak pek cu. A mak tuk. Kei zong hi mang leh khawhnak bawipa nih a ka pek mi tam tuk. Keimah mang le bang hi cu ka leh mi cu ai luai le bang lo. Ka nupi mang zong ah minung tampi mang ka leh piak hna cu. Ka thiam lo nan leh hera kan leh tak cu a mak tuk cu. Chim ding a tam tuk mang len awk kong kha mu. Atu zong hi leh ding pahnih ka nei rih. A langtlang in an ka lehter lo mu. A caan ka nei rih lo le si. Hong ka leh te ter ve lai cu. Le ai toidor oh pakhat pa kha thaizing hong cik taktak. Pakhat kha a bawipa sinah lawi. A lawimi pa kha kha Na bawipa sin na ka phak na va phak tikah rak ka philh ti hlah mu. Zeicahtiah keimah hi sualnak nei lo ka si ko nain hika thong a phanmi ka si tiah bia ruah ta. Ani a va kal tikah minung hi mu a kal a philh diam cang. A philh diam cang tikah an ram chungah khuaruahhar mang siangpahrang nih a sa eh siangpahrang nih mang a manh awk si ko. A manh tikah an ram chung i mang le thiam vialte an let kho ti lo. Aho le ding ah dah Pathian nih thuh? Joseph le ding ah thuh piak. Homan in leh khawh ti lo tikah cun ai toidor tukmi mi nih thi seh unau nih timi an zuarmi pa an nautatmi pa kha thong chungah hi tuak hmanh si dah ngaihchiat lai. A pa nih a dawt bikmi a pa ngai tuk lai. Nu le pa nih dawt cemmi fa faniang a fel tukmi pa a tuar lai ning aw. Sifanak kum 13 ing ta cu tuak hmanh. Cu ahcun aw hong ka philh ti hlah mu a timi pa nih khan a lung hong fim le Ka bawipa thong na rak kan thlak lio khan Joseph ka khin kum 13 tlangval pa te kum 17 pa te um ko. Amah nih kan mang kan lehpiak ning bantuk a si taktak. Au law na mang an theihpiak ko lai. An lehpiak ko lai ti tikah a rannak in va au ti le a hmur a van hmul van i me hong chuah tikah cun angki van thlen tikah siangpahrang na mang van ka chim tuah. Bawipa nih leh khawhnak fimnak kan pe ko seh. A van chim tikah na mang hi a sullam ai khat na ram chungah neipi kum sari a tlung lai i nan fel zong fel lo zongah rawl a vui lai ning hi um bal lomi rawl vui kum a tlung lai kum sari bak cucaah cun oh sala cu a dih bak ah cun thi khawhnak mangṭam tlung lai mangṭam timi Pathian nih tuah thluachuah timi Bawipa nih tuah Cu tikah cun mangṭam nih hin minung an thah khawh dih hna timi kha mang kha a si. Le Joseph nih timi cucaah cun mu siangpahrang na ram chungah mifim bak thim hna law rawl kum sari a vui chungah hin tampin an khon lai i mangṭam nih na ram a van den tikah rawl cu a um lai caah na ram chung minung an thi lai lo. Siangpahrang nih timi cu Ka fapa Joseph, ka ram chungah hin nangmah bantuk a fimmi ka hmu kho hna lai lo. Cu rian cu nangmah hi kan khinh. Rawl a hong vui ciammam le an i nuam tuk ning an i nuam tuk lio ani cu Joseph cu rawl khon a rak cang ve Pathian sinah Pathian he ai pehtlai pengmi si caah rawl hi zeizat dah ka khon khawh lai a khon cuahmah a khon cuahmah mifim cu kha kan si cu Pathian ṭihmi cu. Duhpaw um lo, an tha thu lo. Mangṭam a van tlun taktak tikah rawl kha a zor in zor ai. A zor tikah siangpahrang a rum chin lengmang. A cawtu zong an nung ve. Cu tikah a rak zuartu hna unau kha Israel phun hra kha mangṭam nih rak tongh ve cang hna. An pa Israel nih Jakob nih ka fale rawl lo kan thi cang lai tu hi. Rawl kan nei ti lo. Cucaah Egypt ram ah rawl um ko ti thawng ka theih. Va kal law songkhoi kin law lai kan law tangka kan ronh hna lai an va kal. An va kal tikah tawinak tein ka chim lai. An va kal tikah Joseph hmai in chuak cang. A zoh hna bakah a rak ka zuartu ka u le pawl an si ti theih cang. Nang le kei cu si usih law aw. Nan rak ka zuar lio ka mitthli ka hnap duk he tikhur nan ka hlonh. Eh ka ṭah lio ka mitthli nan ka chuah ka angki zam nan ka zam le nan ka zuar ka kut chung nan phan cang nan thi ni na ti ko la cu. Khakha tuchan mi piangthar lungput bak na ngam zat ka ngam inn lam fan zong zei rel lo buthen zong zei rel lo mi ṭap lak ngaihchiatter zong zei rel lo dinfel zong zei dinfel lo zong zei rel lo ah khakha Bible ai ṭial mi pakhat ka hmu lo cu tikah cun pakhat nih ai thawh le he kan unau pa Joseph rak zuar hlah si ka ti lengmang le nan duh lo le kan zuar le kan zun ve cang hi ti cu ah cun a theih dih hna interpret ai lak an holh theih dih holh let ai lak cu a pa kong van hal hna a celh lo tuk ah hin ihnak khan a va kal a va ik thluahmah a ṭap thluahmah ti cu cu tikah a hong lut ṭhan tikah a tawinak kan hei chim le mu kha kan chimh hna nan rak zuarmi nan naupa Joseph kha ka si ti le an ti a zual khawh ning hei tuah hmanh a kan thah cang lu lan ti cu ani nih ai thawh le e nan rak ka zuarmi kha aw Pathian nih a rak kalter chungmi a si. Ka pa innchungkhur khar vialte hi mangṭam nih a den te hna lai i a cawmtu ding ah tiah a rak ka thlah chungmi si. Egypt ram chungan zeihmanh ti ti hlah keimah hi siangpahrang a changtu ka si le nawlngeihnak vialte ka bawipa Egypt ram siangpahrang nih kut chung a chiah dih cang. Ka pa nan lak lai ka nu nan lak lai innchungkhar nan ra dih lai hi ka ram chungah hin nuam taktak in kan chiah hna lai vancung pennak Jesuh nun hmelchih si an va lak ciammam hna le kha tuak hmanh an hong lak hna tikah Egypt ram ah tukhal an si cah khan eh an umnak ram ah tukhal an si cah tu congnak a ṭhat biknak hmun ma nuam tuk an chiah Kha ka khan nuam tuk an um i Joseph thih hnuah Joseph kong a thei ti lomi siangpahrang an chuah hlan lo ka cu mi vialte nih upattu an si. Upatmi an si. Thi seh ti an rak zuarmi pa kha Israel phun 12 cawmtu ai cang cu. Chim duhmi cu kum 13 chung bak mitthli he toidornak in nun a cawng cu. Kum nga ruk si lo hi. Kum 13 chung bak nawl ngai tein um ca Egypt ram i a bawi cemmi a changtu Bawipa nih chiah. Nan Khrihfabu ah ai toidormi paoh Bawipa nih an cawisan hna lai. Ai leksuaimi paoh Pathian thinlung nan tla cang. Nan zun te lai. Cucaah Bawipa Jesuh nih zeiti? Rawl danghnak inn an kal tikah an in sawm hna tikah zeitik hmanh ah ṭhutdan sang nan cuh lai lo te. Ziruangah mipi nih hin ṭhutdan niam an i cuh duh lo i ṭhutdan sang lawng te nih cu caah Bawipa Jesuh nih khi bantuk nan tuah lai lo. Zeicahtiah siah cun nangmah nak i a biapi deuhmi an rat tikah nang kha tangah ṭum law anih khi cungah kai sen in ti siah cun na ning a zak tuk lai. Sawmi hmai le mipi hmai ah sawmtu hmai ah Cuahcun nannih kha tang te va ṭhu law inn neitu sawmtu nih nang kha cungah rak ṭhu tuah an in ti tikah cun sawmmi vialte hmai le sawmtu hmai ah min ṭhatnak na hmu lai tiah Luka ngan 14 relnak pasarih in kan zoh tikah hleikhatnak ah cun amah le amah a ngan ah a chiami cu nauta chia an si lai i mi tangah aa dormi cu mi ngan ah ser an si lai. Vancung pennak cu ai thupmi si caah mipi tampi nih an hmu kho lo, an hmu kho lo. Toidornak phen ah khan a thluachuah ngan tuk. Ai thup an hmu kho lo. Hi thluak luklak an hmu khawh si lo. Ka ti tawnmi cu kannih minung nih kan hmu khawhmi cu atu i suingun chawva le rumnak ai thupmi rumnak kan hmu kho lo. Thumi rothil kan hmu kho lo. Cucaah nan Khrihfabu le vawleicung Khrihfabu vialte hruaitu vialte pastor le evangelist hi I mean Evangelist vialte le pastor vialte hi Jesuh hmai va chuak si law ahodah vancung pennak chuak ngan bik a si ahodah vancung pennak ah chung a lut lai ti si law nanmah a kan ti nai sai lo hi. PhD ti hna lai lo, evangelist khuachia control khawhnak neimi ti hna lai lo. Zeidah an rak i palh ve? Lamkaltu 12 nih zeidah an i palh? Matthai ngan 18 a mi pakhat ah an rak i palhmi cu cu caan ah cun a zultu hna kha Jesuh sinah an ra i vancung pennak ahodah ngan bik ti an hal. Nanmah hi kan thimmi hna nan si le nanmah hi a kan ti rua la ti a ti ni mam hna lo. Vancung pennak ah fimnak an luh khawh si lo, hrunak an luh khawh si lo, na cawnnak niam tuk ai, nu ni si ai tim lo, na cawnnak sang tuk tim lo, ngakṭah na si tim lo, tangka luh khawh si lo, thazaang ai hmang kho lo, hi thluak lu lak luh khawh si lo. Culah Jesuh nih cun ngakchia pate pakhat a auh i amah a dirter. Nannih cu nan i thlen i hi ngakchia bantuk ah nan i can lo ahcun vancung pennak chungah nan lut bal lai lo ti bak si ko. Vancung pennak cu an zoh len lai nain hmu kho lai lo. An i ngaihsiak nain thei lai lo ti cu. Culah nan i thlen lo ahcun ngakchia zong hman law ngakchia khi can te cu a nu nih phek tia beng zongah minute pahra nu nu a ti khawh. A nu sualnak ai cinken lo, a pa sualnak ai cinken lo. A nu le pa vawlei cungah a ṭhawng bik a rel hna cu hi lungput nan neih ta lo ahcun mu vancung pennak Pathian pennak nan lut kho bal lai lo ti si ko. Cucaah cun pei Jesuh nih mirum mi hna vancung pennak chung luh harnak kong a rak chim cang kha. Mirum mi hna vancung pen Pathian pennak chung luhnak in thimka ka lo luh fawi deuh lai a ti tikah cun lamkaltu hlei nih cu an lungrawk tuk cang. Eh hodah khamnak co kho lai hodah zeitindah a ti tikah cun Jesuh nih a zoh hna le dengteo in an ruahmi theih hihi minung ca si kho lo Pathian ca cun a si kho lomi zeihmanh lo ti cu. Cuacun ngakchia lungput nan neih ta hau ee tiah kan cawnpiak. Peter kuat khatnak a ngan panga a hme paruk ah cucaah cun Peter kuat khat a ngan panga a hme paruk cucaah cun a ṭhawngmi Pathian kut toi ah toidor tein khua sa u law a amah nih a caan a rem a ti tikah aan hlorh te hna lai. Ka van zoh ah ka kuai dih cang. Kannih tuchan minung cu kan thil ṭha tuahmi hi pulpit cungah an kan cawisan lo kan thin a hang. A hau lo. Pathian nih a theih cu za tuk. Kan thil ṭha tuahmi hi Bawipa nih a theih ahcun a za tuk. Ruangah ai thupmi khi si caw. A lianngan tukmi Pathian kut toi ah hin toidor tein khua sau law Pathian um taktak ca amah nih a caan a rem a ti tikah an hlorh te hna lai. Minung hlorh chommi si loin Pathian hlorhmi an hlorh te hna lai. Mi nih cawisan tuk hi tlak tuannak si. Cucaah kannih nan nih cu tuzan thawngtha bia hrawmi papaoh cu toidor nun kha na nupi sinah va cawng law toidor nun kha na va sinah va cawng law na fa chim ngai lomi sin va cawng law ka chim cang kha toidor nun cu nawl ngei he ai pehtlai mi ngaihthiam he ai pehtlai dinnak ai then khomi pawl an si lo amah sa cema bawipa nawl ngei cu ni ta hin mi lawng te si caah na awn tikah cun eh Bawipa hong minung cawisan mi si tu khi na duh te lai lo. Atu ah Pathian kan zaangfah i kha phung na chimmi te kha thluachuah purtu pa ti na chimmi kha voi hlei kua bak ka ngeih. An van tiak hin i phorhlawt fawi ti cu Bawipa nangmah nih ngeih duhnak na pek caah a si. Lungfiannak na pek caah si nangmah na si. Kha lio phung na chimmi khan ka theifa vialte a dam dih nangmah na si Bawipa keimah ka si lo. Khati lengmang khan a kal ding cu. Cu tikah Bawipa nih cawisan chin lengmang cawisan chin lengmang. Ka chim cang kha pulpit cung caan man zong hi uar tuk ding si lo aw. Pastor te cu amah cu caan hmang ding an si lai hman ko lai e. Van pian thar ka hna hin aw. Pulpit cung caan hman kan duh tuk cu aw. Le kha kha a sining rak si lo cu. Chim ding he chim lo ding he kan nawn nok thlu le mu. Kha a buai duh tuk cu aw. Cu ruangah cun na nupi hmai kha pulpit ah ser hmasat law na nikhun cung kha pulpit ah ser hmasat law na rianṭuannak ah pulpit ah ser hmasat hmanh Bawipa nih aw an cawi tikah cun aw pulpit na hmang cawk la lo keimah ka si ve cu. Bawipa nih kan rak thei lo le kan pulpit hna ka rak duh ngai ve cu aw. Pathian mi hman kan si ve tik an kan thial lo ka ka thin hang ngai ve cu aw. Le kan rak thei ve lo cawnpiaktu kan nei lo ca ka van pem tikah cun pulpit kha a biapi ah ka chia ti lo. Ka nupi le ka fale hmai tikah pulpit ai dawh bik ah ser hmasat ka van tuah tikah cun kan pulpit tu khi na mang la tiah hmannak caan ka nei ti lo. Vawlei cungah pulpit a van ka serpiak tikah cun kha a se a se ai hmang a tam tuk te. Bawipa nih an hlorh te dingmi kha khua pakhat ah a hlan deuh pi ah Pathian nih a ka hman ka Bawipa nun a ka cawntermi cu aw crusade camping an ka sawmmi si lo cu ka Khrihfabu ka va kal le nu bu pum ah mi phungchim an rak thiah cangmi kha a phan ne ai ti le an ka hoih. Innchungkhur khar vale upat ning fale zohkhenh ning ka van cawnpiak hna tikah thlakhat bak tlung kho lo an ka an ka tlaih. An ka tlaih tikah Pathian ai phuang tuk khuaruahhar ai phuang. Asinain an pulpit ah caan in ka hmanter duh lo. Zeiruang ti cun an pulpit kha ai manh ve lo. Le Khrihfa pa thinhang cang. Ziang un chum hi kan Khrihfabu thlakhat um le voi kha man pulpit nan kaiter bal lo ti kha si. Khakha vei nih ai theih ve. Ah zing ti lai. An senior pastor nih a theih. Tikah a thinhang. Le vancung pennak pem lo ahhin cun a buai tuk aw. Cu ahcun general meeting an tuah khan an buai cang Khrihfa pa pawl kha. Zei ruang dah ngun chum phungchim nan thiah lo? Hi tluk in kan Khrihfabu ah Thiang Thlarau rian a ṭuan le holh thei lo holh mi zong an holh zawtnak zong an dam rawl ulmi ubal lomi an ul thluahmah cang hi zeitin dah an ti. Kha tikah Khrihfa pa cheu nih ngun chum hi crusade hong kan sawmpiak u ti. An senior pa nih zeiti ngun chum Bible ca tlang khat hmanh cawng lomi zeitik hmanh ka sawm la lo ti. Cu tikah cun Khrihfabu kanmah chuan tampi cu a hi bantuk hi bu kan chuak la ti si ai. A chuah tak ni tim lo amah te nan zai an ka chimh kei vancung pennak ka pem ca khan an nan ka chimh tikah zeitin kha ti hnga ti an ka zawh la cu kei nih ka timi cu dai te nan um lai dai te um hi teinak sang bik si nan holh lai lo je nan va holh lengmang ka ti zoh hmanh u zoh hmanh u hngak rih u law toidornak hriamnam ngaihthiamnak hriamnam cu amah nih a ka chawnh te lai a ka sawm te lai ka ti le an sawm bal la lo ka ti tuak hmanh A kuvui ah voi khat a vui chin ah voi khat cu hnu ah voi hnih ah sawm le kal kho ti lo ka bi tuk le kha khan aw zeihme a rel lama cha hei ti ning lo hei ṭhuat thluahmah ning law Pathian nih a duh lo amah zong na ai theih la le zeihmah a sawm bal lo cu aw vancung pennak ah cun aw ngaihthiam dawtnak hriamnam toidornak hriamnam cun innka hi Pathian on khawh lomi nei lo cu aw Bawipa nih innka on a in khar kho lo aw Atu hna cu a ka tlaihchan cemmi si le cu hnu ah nikum zong an ka sawm ka kal kho lo. Kum hmasa an ka sawm ka kal kho lo. Kha kha khan na thiam lo cun kha survor thiam lo mah lukhu timi thik lo aw. Vancung pennak na pem lo ahcun aw Thiang Thlarau ṭhawnnak tiang lawng comi cun nai palh thluahmah ti la. Kha kha bantuk te rim kha tette khan ning tam tuk ka nei. A tam tuk. Nanmah Australia ram zongah hin khat cu phungchim an ka thiah le an ka let ṭhan. Ah, an van ka thiah bak khan Khrihfabu lian deuhmi an si tikah khan ee ka ti le ka vanlawng ticket kha ani ka thlen. Kan i pumh deng ma an ka let ṭhan ai. An ka let ṭhan tikah cun kha an Khrihfabu ah ka tlaihchanmi vialte an zai cang thinhang cang. Kei nih le vancung pennak ka rak pem cang ṭung le dai tein ka um. An thinhang mi an ka chimh thluahmah. Silo, Bawipa nih a tuahmi cu e kan ti hau ka ti. Ani cu thei lo an zai thluahmah, keimah tu ka zai lo. Asinain aw, kha khan vuivai lo tein ka um le a rau lo an ka sawm colh. Ngakchia hmai van chuan cu no ka phungchim ngai lo no ka nan zoh viar chu. Satan nih tuahmi cu Jeremiah ngan pakua relnak 23 Hi bangin Bawipa nih ti mifim nih a fimnak i phorhlaw hlah seh miṭhawng nih a thazaang i phorhlaw hlah seh mirum nih a rumnak phorhlaw hlah seh vancung pennak a pem rih lomi mi piangthar paohpaoh cu nan rumnak nan i phorhlaw lai nan fimnak nan i phorhlaw lai nan thazaang nan i phorhlaw lai vancung pennak pemmi mifim cu cawnnak sang pawl cu an cawnnak sang deuhdeuh an i toidor deuhdeuh Pathian lo an nung kho lo deuhdeuh inn ṭha lo ṭhan nei deuhdeuh Bawipa an lawmter deuhdeuh chawva an rum deuhdeuh Pathian cu a sian lomi nei lo an nei lo peng ve Bawipa nih a le peng i a dih kho ti lomi thluachuahnak pek hna Mihrut pawl tu an i phorhlawt thluahmah la cu. Pem lomi pawl mu. Sihmanhsehlaw ahohmanh nih phorhlawt a duh a si ahcun hi tu hi phorhlaw deuh seh, keimah theih le hngalh hi. Zeicahtiah keimah cu Bawipa ka si i a dong lomi dawtnak kha ka pek hna i vawlei cungah hin biading le dinnak kha ka tuah. Hi thil hna tu hi ka lunglawmhnak an si tiah Bawipa nih a ti. Ti cu. Bawipa a lawmhtertu hi cu aw dinnak, biading, a nawl ngeih, toidor, mi ngaihthiam, dinnak a duh tuk. Tawinak si ko seh. Kana zi hman ko ti okay cucaah cun hika hin kan hmuh ṭhanmi cu van le vulei hi keimah nih ka ser dih hna mi toi aa dor i a sual an sualnak aa ngaihchih i a ka ṭih i ka nawl a ngaimi hna cungah ka lung ai lawm tiah Isaiah 66 relnak pahnihnak kan cawnpiak. Pathian a rak lawmhtertu hi kan tangka le kan sui ngun nak hmanh in zeidah a si Bible ah hin a nawl ngei nih Bawipa lawmhter tuk. Bawipa ṭih nih Bawipa lawmhter tuk. Bawipa ṭih timi cu na tong kho lo na muai kho lo. A duh lomi tuah lo mu a ka hmu peng. Pathian a lungfahter lo. Minung hawi cung i ngaihthiamnak toidornak neih Bawipa ṭih a nawl ngeih. Van le vawlei hi keimah nih ka ser dih hna. Mi toi ai dor i an sualnak ai chih i a ka ṭih i ka nawl a ngaimi hna cungah ka lung aa lawm a ti. Ka van rel tikah eze hi kan pe thluachuah vialte um ko hi. A va thuk dah. Pathian bia chim thiam lawng zat ṭung lo. Mizaw thlacam i dam tiang lawng zat ṭung lo. Hlim le lam hallelujah ti tiang lawng ka rak piantharnak cu kum ah cun a rak si cang ti mah ning te si peng. Ka chim cang ka te Bawipa nawl ngei i rum toidor nun i rum ase chera che ka pek i rum sifa ngakṭah bom i rum rum vialte lakah a ṭha bik cu thluachuah a liam in liam mi cu kha kan Pathian cu a lian a ngan i ṭhawnnak in a tling thil a hngalh ning hi tah khawh a si lo. Salm fung za le fung sawm fung 40 le fung sarih Salm fung za le fung 40 le fung sarih relnak panga paruk kan Pathian cu a lian a ngan i ṭhawnnak in a tling. Thil a hngal ning hi minung men men hi tah khawh si lo cu tah khawh si lo ti. Mi toi aa dormi cu a cawi hna. Sihmanhsehlaw miṭhalo cu vawlei ah a rial hna ti. Cudah cun toidor nun na pem ahcun vawlei cung na ralṭha tuk cang lai. Ralṭhatnak vialte toidornak ai thawk. Amak tuk. Kannih pawl zong Bawipa na kan zaangfah caah sal sinak kan i thim kho. Khrih ruangah mi nih thil zong pei kan chia lo. Mitthli tlak zong pei kan chia lo. Cu ruangah Bawipa nih a kan zoh ko le a kan cawisan chin lengmang ve. Mirum mi nih cun an chawva cu a fekmi ralhau le a sangmi ralhau an ruah tawn a ti. Harnak phak hlan ah cun mi cu a lung a puam tawn. Sihmanhsehlaw upatnak phak lam, nak lam cu toidornak hi a si ti. Phungthluk bia ngan 18 a mele kata mirum mi nih an chawva cu a fekmi ralhau le a sangmi ralhau an ruat. Na inn le na lo hi na himnak si lo. Kan Pathian nih an ven lo ahcun him bal lai lo. Na thinlung Bawipa nih control lo ahcun, na tangka duhnak hi Bawipa nih uk lo ahcun na diriam kho ti lai lo. Cuahcun minung hi atu zongah nanmah lakah hin mu mi lungfater hlah na zun ko lai cah khan. Thil ṭhalo tuah hlah na zun ko lai cah khan. Ai phorhlawmi le a ruamkaimi hna hi Bawipa nih an zoh an zoh hna lai le fasual neihter te hna lai. Fasual an neihter te hna tikah cun na thluak tiam na chuak kho lai lo. Hi ka lei fasual cu khuaruahhar khi cu chim cin si lo. I phorhlaw hlah. Pathian duh lomi tuah lengmang law, mi lungfahter lengmang law. Khua pakhat ah pastor pa hi sizung ah phan lak bakin an nehsawh. A cel bak lo, a ka chimh dih. An dotu cu Pathian a hrawh ko lai ca ti. Hihi a ruak zong ka theih bak lomi si ti. Na chim la si tak hnga maw ti cu. A su si dawr zarkhat ah thong 38 bak hi an ting an chuh ti. Cu hnu ah dawr ṭha taktak mi a tuah ṭhan le COVID-19 nih a hrawh dih le a tangka vialte sung dih ti. Cu hnu ah a fapa ai uar cemmi kha zu tama a van i chuah ciammam le hi truck driver tuahmi kha di zu ai voi hnih an ai mi cang cu. Hmun dang ah kai thial lai ti le a fapa kha khaka area in chuahter ngah lo palik nih. Na chimmi hi sia chu maw a hmaan ko. Kha pastor pa sizung ah phan lak bakin a lung an fahter cu. A straight tuk nak ah a tang ah hin mu seh ten chiah piak cu. Kha bantuk pawl kha tette khan ding tam tuk kan cu. Mah kha kha hru cikcek lung chuih lung na chuih na ke fak ku cu lung a fak lo hi o. Phorhlawt ruamkai mi lungfahter ṭahter. Pakhat pa cu aw pastor si le a nupi ṭap lak bakin pakhat pa nih ṭhuat peng cu. An an nu nih hi ka hi pastor na ka ṭuanpi peng ahcun aw ka chan a tawi la. Hong ka ṭhialpi ti cu. An pa nih le pastor si tikah ah camin puai kan awn hau kan nu zei kan ti hnga kum hra tal tlin lo cun kan i ṭhial kho lo ka ti ti. An lung a fahter pengtu pa nih khan ai theih kun an a tuah peng. Kum ruk hrawng a lung a fahter. Cu hnu ah Pathian nih a zohzoh le zeitik man i thong thla zeitik man i chuak ti lo ding bak in thong an thlak cu. A ruang cu chim a ṭha lo. An tlaih lai zing ah hin appointment ka tuah le kan i tong ti. Siapa, kan sin i pastor nan ṭuan in a dongh tiang ah sala eh tu chuni tiang na ngeih kan in chiatter mi hong kan ngaithiam a ka ti le ti kan ngaihthiam tuk ee. Kan ngaihthiam ruang pei kan ṭuan cu. An ka tlaih cang lai tu chun ah ti ti. Zeitik mah an Khrihfabu nih ka chim chuak ti lo ding in thong an thlak te. A hmuh a fah ning ka chim lai lo. Ka chim duhmi cu mi lungfahter dinfel lonak hi hawi dang toidornak in kawl ngaihthiam in kawl Bawipa nih ngol nawl ngei kawl dinnak kawl lio i kha bantuk tuah ti hna si ne nupi le fale raw dinak chiatsernak thong a tla dollar ting hnih in ama nan khan la honi dah tangka ting hnih ding honi dah zin dah ne nei la mu sizung tuan mi nih cun nan Khrihfabu zong ah hin aw mi cung i ṭhatnak na tuah ṭung lo cun lungfahnak tuah hlah an rin la nangmah an nenh la zumtu pawl kan lungfian awk si Laimi kan comment kan Facebook kan comment tial ka zoh hmanh saram lungput neimi kan tam tuk hi a fak khawh chung fak in comment tial mah cei cikcek nak cu an thei kho lo hi dawh ka lungrawk tuk cu. Cucaah mirum hna nih hin an tangka le an lo an lo hna hi an himnak an ruah ti. Nannih kannih cu kha bantuk si lo te kan Pathian hi kan himnak a kan vengtu a nawl ngei ding ṭih ding i thihpi ding i nunpi ding sia ṭial nih an puah piakmi hi a thiam taktak mi si cu. Harnak phak hlan ah cun mi cu a lung a puam tawn. Sihmanhsehlaw upatnak phaknak lam cu toidornak hi a si ee. Ka duh taktak. Harnak kan ton hlan ah cun kan i phorhlaw cu. Accident hna man viar van ton cang ahcun thluak chuang ah ti lo ai. Fanu hna nih an van mei tuk ahcun thluak chuang ah ti lo ai. Fapa hna nih lung a kan fahter thluak chuang ah ti lo ai. Khakha nan lung a puam man nan ziat chiat man lawng ti su. David siangpahrang nih cun ka raithawinak cu toidornak lungthin hi si ee. Salm 51 relnak hlei si David khi tuk mi lian ngan nih khin ka raithawinak cu toidornak lungthin hi si. Maw Pathian toidornak lungthin le na nawl ngaimi hna lungthin hi na hlaw bal hna lai lo ee. Ka duh taktak. Nan nih Khrihfabu cu thaizing in tuzan in toidor nun kan kawl cang lai, toidor nun kan kawl cang lai. Tangka na caan na pek, na thilung na pek, Pathian pennak na pek ve cang lai hi. Oi dang bantukin rian ṭuan kal lawi a ngah lo, tak na tuah ti lai lo. Bible carel caan kan pek cang lai, thlam caan kan pek lai, zu kuak khaini Satan thil mi Tei khawhnak ding ah nan Khrihfabu ah khaini zong zuar hlah, kuya zong zuar hlah. Fel tein kan cawnpiakmi tu hna tuah u law, thla cam u law, khaini na hmuh ding, kuak na hmuh ding, kun pawng in na miak dingmi vialte hna a tam tukmi thluachuah Bawipa nan pek lai kha. Ka chimmi zum na thluak an tuak hlah, Bible na huam lo kha. Jesuh cu aw vancung siangpahrang vawlei siangpahrang vawlei hong ṭum ah hin aw a du le siangpahrang in du le sui na chuak kho si caw rawl einak kuang cu mana khuapi a si lo Jerusalem a si lo Bethlehem hi an dawk tlin tuk cang cu tu chan hi tlawmpal ting nung cu Cu hnu ah zeidah tuah? Mi ke a ṭawl. Tipil in a in a za le aw, doctor na kawl lo, PhD kawl lo, na kawl zong han na palh ka tinak si lo. Kha lio chan ah um zong um theng lai lo mu. Angkia saphaw mu a tai saphaw hi angkia tumhul a mi pa kha khuailiti le khabok ei lengmang mi ramcar ah mirhut bang au lengmang mi mo ka mu Johan kha tipil rak ka pe. Amak taktak mi thluak nih zo lo. Cu ruang pei ka ti cu. Tipil pek cu vancung kainak si lo le aw. A cawnnak sangmi kawl duh hlah. Na pastor sinah pek i pekter ko ti ki ma hi. Bawipa nih ka zaangfah ka van ca. Nangmah tipil pek theng te ka duh a ka ti mi mong cu. Kei cu e evangelist ka si le tipil pek ka rian si lo. Pastor nan nei, pastor nih nin pek hna lai. Evangelist tampi kan i palmi cu kan kalnak ah tipil pek kan hmang cu aw. Kharuang Khrihfabu a buai tu a kuai nan kuai cu. Tuah ding si lo cu. Bible chungah pei pastor lawng nih doctor lawng nih reverend lawng nih pek tiah tial lo an ti cu aw. Bible cun tial peng hna selaw a thlum thlum fawn lo cu pinah thluak zong thei pa ding kharuang pei mifim mi nih cuti tipil kan i pek dih ning cang lo vawlei kan kal dih la ti thei cu aw. Ka kha mu Khi vancung pennak pem lo cun kan i nawn nok dih cu vancung pennak cu a pom ning a kau tuk khi khi mi vialte kha thlum cu hmu ning a kau tuk khi khi ko te si lo cu Jesuh cu vailam tak a si lai tha an tim ah hin aw khi tluk mithi man an nung cu aw tilet man dai te an dai cu aw vancung ralkap khi ti au bal hna lo a zam lengmang Nang le kei kan power langhter duh ning hi tuak hmanh. Khrihfa pa kan mu ho theng nan si the hna lo na power langhter hlah. Bawipa nih an zola nih chuak tuk la hi. Cha chairman toidor secretary toidor pastor pastor toidor nu le pa toidor ai toidor mi lawng ti ton ahcun ah hi vule hi vanram si la hi. Hi do pennak pennak kan ti peng mi si cu. Kan piantharnak cu a cheu cu kum 20, a cheu cu kum 10, kan ziama ning te ah a si kho lo. Mi mi phorhlawmi sa mi cu phorhlawtnak nih tangah a ṭhumh lai. Sihmanhsehlaw toidornak lungthin a ngeimi cu upatnak a hmu lai. Phungthluk bia ngan 29 relnak 23 ah mi piangthar vialte hi ai toidormi paohpaoh kha sa eh ai phorhlawmi paohpaoh kha hi nai phorhlawtmi hi nangmah le nangmah nai ṭhum nai phorhlawt ah khin Pathian thinlung an rak tla tuk nai toidor ah khin mi nih ni saw tuk Pathian nih a rak in cawi cang cu Pathian hmuhning hi um kanmah hmuhning um mi nih hmuhning um zeidah biapi bik Pathian hmuhning hmete Nannih cu pakhat nih pakhat sinin thangṭhatnak hmuh kha nan duh. Asinain Pathian sin i thangṭhatnak hmuh kha nan i zuam lo ti cu. Johan ngan panga renak 44 ah nannih hi mi nih minung menmen nih thangṭhat hmuh min ṭhat popular nan duh tuk mit hmu lo Pathian sinin thangṭhatnak hmuh pe nan i thim ding si cu a ti cu aw vancung pennak thumi ro thil Cu nih a fiantermi cu ti Pathian hmai ah cun ahohmanh nih phorhlaw kho lo ti hi si ti. Korin kuat khat a ngan pakhat a hme 29 minung menmen hin Pathian hmai ahohmanh nih phorhlaw kho lo. Biatak kan chim hna facang ci pakhat cu vawlei ah tu a si a thih ta lo ahcun pakhat te lawng a si peng. A thi ta lawngah facang mu dang tampi a chuahter khawh a ti. Johan a ngan 12 me 24 ah kanmah lei kam hi thihter. Vawlei cungah cawnnak herh maw? Herh tuk. Cawnnak hi saupi cawn khawh cawn ding si. Thiamnak vialte cawn ding si. Sihmanhsehlaw cawnnak i thluachuah kan petu Pathian hmai toidor ding kan si le. Cucaah cun kanmah lei kam hi keimah kan i tinak le kan lungkhon le kan sinak nih hin Pathian sunparnak a phenh tuk caah nangmah lei kam hi na thinlung puarhrang thalo thiter hau ti si. Keimah nai ti vialte thiter tikah facang ci hi vawlei kan tu tikah a kuai ai rawk a thu ta lo cu a chung ah facang keu kho lo. Nangmah lei kam thihnak ca dingah rawl ul thlacam tluk i a ṭhami ka thei bak lo. Kanmah pawl mihrut, mi thintawi, toidor zong thei lomi, nupi dawt zong thiam lomi a kan fimter di rawl nih. Nan Khrihfabu hi aw, rawl nan rak ul la aw, pastor pathum kan nei hi, pastor te zong kan dawt tuk na rawl rak ul u, rawl rak ul u. Khrihfa pa vialte rawl rak thok, rawl rak u. Rawl tluk in mi thinlung a thlengtu le kan theimi vialte a kan pemtertu, minung kan aw men men thluachuah petu, mi zaw damtertu, toidornak lungthin a kan neihtertu rawl ul. Kanmah lei pe thi tuk cu. Cu ruang pe kan pa le pawl in kan cawnpiak khi pheong dan khi na van tikah a ceu deuh deuh tikah amah a thlum ti si aw. Kan minung sinak a thlum deuh deuh tikah Pathian sunparnak a lang. Jesuh cu a ṭhu i a zultu 12 hna cu a auh hna i a ngan bik si a duhmi cu nauta bik ah le mi vialte sal aa chiah hrimhrim awk si ti. Marka ngan pakua rel 35. Siah cun toidor cu ni dah kan thok cang lai. Khrihfabu ah pastor in kan kawl kan i thok lai. Khrihfa upa ṭhaṭha in kan thok lai. Innchungkhar nu le pa in kan thok lai. Cucu kan kawl cio lai cu kanmah tein. I kawl piak awk ngah lo te. Mi ai toidor mi kan kawl ti hna lai lo, kanmah toidor kan i zuam cang lai. Vancung pennak ah ai toidor mi kawl si lo, ah mi toidor si kha i zuam si. Pathian nih vel a ka ngeih caah a ka pekmi laksawng ka hmuhmi thawng hin hi bia hi nan dihlak sinah ka chim. Nanmah le nanmah kha a sang tuk ah i ruat hlah u ti. Roma ngan 12 relnak pathum ah nanmah le nanmah hi hawinak in ka sang ti i ruat hlah u tiah kan cawnpiak. A tawinak kan mu. Mi cu phorhlawtnak nih tangah a ṭhumh lai. Paul nih a kan cawnpiakmi cu lamkaltu a ngan pakul relak hlei kua toidor te le mitthli he Bawipa sal ka si bangin Judah mi nih an ka rawi ka phiar ruangah harnak ing lengmang ka rian ka ṭuan. Paul hi palhnak a nei bak lo. Paza taktak cawnnak sang biachim thiam zohme Bible chungah cakuat tambik a kan ṭial piaktu, khual tambik a tlawngtu, a po an tong hmanh ah mi zawn dam, a cawnpiaknak a fim tuk mi thinlung a chawk an bantuk, a lem ṭhan bantuk a ṭhi phei a mak mi pa. Hi pa nih hin aw fawi te kan ka rian ka ṭuan ti lo. Khrihfa pa kan ṭuannak ah innchungkhar hruaitu kan sinak ah he Pathian rian ṭuanmi pastor evangelist vialte hna zong toidor te le mitthli he Bawipa sal ka si bangin Judah mi nih an ka rawi in ka phiar mitthli he ka rian ka ṭuan ka duh taktak a thlum taktak a pemmi ca cun sui le ngun nak ṭha deuh a thluachuah ngan tuk a thluachuah ngan tuk Ku le ka nau hna nan lungthin kha a ṭha le thangṭhat awk a tlakmi khahter hna u. A taktak a simi thil, a sunglawimi thil, a hmaanmi thil le aa dawhmi thil le upat awk a tlakmi thil in nan chunglei khahter hna u ti. Lungput ṭhalo, tuahsernak ṭhalo na chung umter hlah ti. Filipi a ngan pali relnak pariat ah a van saupa cang ca kai ret mu. Nan lak i a ngan bikmi cu nan lak i a ngan bik cu nan sal a si awk si. Amah le amah aa ngantermi cu ṭhum an si lai i mi tangah aa dormi cu mi ngan ah ser lai ser an si lai ti. Mathai ngan 23 rilnak parha. Johan kuat khatnak a ngan pakhat a mere kua cun Cathiang nih mifim mi hna fimnak cu ka hrawh lai i cathiam mi hna hngalhnak cu ka hnon lai. Ho nih Cathiang nih mifim mi hna fimnak cu ka hrawh lai i cathiam mi hna hngalhnak cu ka hnon lai. Cucaah cucaah cu nih a fianter cu nih cun nan mifim hna cu khuazeidah chiah hna nan cathiam hna zong cu tah vawlei fimnak in bia thiamnak khatah vawlei fimnak hi cu hruh a si ti kha Pathian nih a langhter. Hika chim duhmi cu a piangthar lomi pawl Pathian um lo timi fimnak ka si le mu. Hi a chim duhmi si le kannih cu a piangtharmi kan si le mu. Hi cu nanmah tein thleidan ko lo mu. Minung nih amah fimnak in Pathian hngalh khawh lo ding kha Pathian nih a fimnak in a rak tuahmi si ti. Scientist zong nih hin aw Pathian Bible cawnpiaktu neih lo Pathian thei ko lo. Pathian um lo ti sawh. Minung menmen nih hin nanmah fimnak luklak in Pathian nan hngal kho lai lo. Khamnak thawngṭha cawnpiaknak thawng lawng in biatheihnak thawng lawng in zumhnak kan ngei ti kha Bible nih a cawnpiak. Pathian nih a fimnak in a rak tuahmi a si. Kan chimmi hruh bia tu hin Pathian nih zumhnak a ngeimi cu kham a duh hna tiah kan cawnpiak. Cucaah Pathian tel lo i fim, Pathian tel lo i rum, pianthar lo te pawl kha nan mifimnak cu khuadei nan chia dah timi cu. Hi kong ah in palh sual hrimhrim hlah u. Nan lakah ka fim tiah aa ruatmi nan um ahcun ka chim duhmi cu hi vawleicung fimnak in ka fim tiah aa ruatmi nan um ahcun ka ti duhnak a si. Mifim ngaingai si khawhnak hnga mihu dah i cang seh. Korin kuat khat a ngan pathum a mele dah. Mifim ngaingai si khawhnak ah mihu dah cang seh ti. Kan Lai pafim pawl, mi nih upatmi pawl an i toidor tuk ahcun mihrut an lo ngai te. Pathian nih mu a fim bakmi si cu. Cucaah Jesuh ah pei a lang cang cu. Jesuh cawrawi enak kuang ai thim, mi ke a ṭawl than ti ma a dawi lengmang. Hi Jesuh kan Bawipa mi khamtu kong hi Isaiah 42 relnak hlei kua ah kan cawnpiak. Ka salnak in a mit caw deuhmi an um hnga maw? Ka thlami ka lamkaltu nakin a hna chet deuhmi an um hnga maw ti cu. Jesuh Khrih tluk a fimmi a hna ai chehter ai hruhter cu. Tuchun ah hin toidor te he um peng ko law. Mi nih cei cikcek in an in ṭahter zong na mitthli luang ko law. Thluachuah timi vancung thluachuah cu na sinah a hong luang hrimhrim lai. Na nun chungah nangmah nih thluachuah tampi na caw na caw lawng si lo. Na hrinmi na fale a luang bak lai. Hi cu kham khawh si lo. Keimah nih ka co ka co cangmi si. Mi nih na mitthli nin thlak lai. Ceilak nin ṭhuat lai poi lo ṭap ko. Ing ko Bawipa chim peng ko. Na mitthli a luangmi nak tam deuh in thluachuah na cungah luang lai. Ka pemh bak hi cu. Ka chim cang ka nolh ṭhan lai. Minung pahra mai nin thlak lai or zakat mai nin thlak lai. A thong hmai Bawipa nih a cawi lai. Vancung pennak. Khi caan ah khan Jesuh nih aa thawh i, Maw ka Pa, van le vawlei uktu, a fimmi le cathiammi hna sin na thuhmi kha cathiam lomi hna sin na langhter caah ka lung aa lawm. Ho nih? Jesuh nih. A si ka Pa, cucu nangmah nih siseh ti na duh ning te a si, tiah Matthai ngan 11 a hme 25. Mifim le cathiammi nih an pemh khawh lomi kha na pemhter hna. Nangmah nih na tuahmi si, na cungah kai lawm. Hihi ruah haumi tu cu atu kan chan ahcun a cawnnak a sangmi PhD te hna a si cangmi nih khan vancung pennak pehmi an tam tuk cang. Le nangmah te na thleidan lai. Hi chan lio ah a chan hoi a hmaika a rak chimmi si. Lamkaltu Paul sin a rak chimmi si. Cucaah atu kan chan ahcun cawnnak zong a sang i vancung nak vancung nak vancung pennak pehmi an um. A cawnnak niam pehmi an um ve. Kha ca khan kha lio te ah khan a fimmi le cathiammi hna sin na thuhmi vialte kha cathiam lomi sin na langhter. Nangmah nih siseh ti na duhning te na tuah ka co bak ve. Khual ka tlawnnak zong ah an ti tawn. Sia chum nan sawmmi hi da degree lam bang yan ti ko na ai no minung rel ta nak si aman ti ding a si kanmah zong thinhan ding um lo. Asinain kan chunglei nun ah an kan hmuhpiak tawn lomi cu toidornak, ngaihthiamnak, Thiang Thlarau ṭhawnnak mu, zeidah vancung pennak nawl ngeih vialte kan rak pemi an kan hmuhpiak kho lo. Kan cawnpiaknak nih minung thinlung ah rian a ṭuan hnu lawng kan ee an ti le an theih cu mu. Le cucaah cun si khawh ahcun kan Laimi ka kan fale nau pawl hna cu Bible zong cawn ding, fimnak zong cawn ding, cawnnak san, rawl ulh, cawnnak he Thiang Thlarau ṭhawnnak a kal tikah a power rian tuk cang cu aw. Kan nih cu aw a thei pal lak hnu lawng dawk aw an kan ti ko cu. Van dir bak ah vawlei si ca mi vialte nih cawnnak a sangmi upat colh a si cu ruah vancung pennak Thiang Thlarau ṭhawnnak nih van zulh tikah cun vawlei nan hinh cang lai cu. Cu ruang pei ka ti lengmang cu atu tlangval no te kum 18 hrawng si ding lo vawlei hi kan hinh bak la ka ti. Mirang hol duh chung in phung ka chim la Mirang sinah mu. Atu cu kan no lio chim kan ngai lo tuk le hi bantuk lawng kan si cu. Laimi ca lawng san kan tlai cang cu. Kan pa le kan pa le Varnabuk te pawl hna cu Mirang sin zong an i tu kho lai. Kawl sinah an i tu kho lai cu. Laimi sinah mu. Ziruangah holh phun kip in thiam tuk keimah ka thiam lo cu. Sinain kanmah level tein kan si ve lai mu. Mifim mi nih cun fimnak bia an chim i a mi bia kha an kaa chung na chuak. Kha Salm 37 nen relnak 30 ah Pathian a ṭihzahmi mifim hna cu Pathian mipi hmai an dir tikah an kaa chung a chuakmi hi a hrutmi zong kan fimter dih, a pem lomi zong kan pemter dih, an aw hi Bawipa nih thluachuah pek caah a ngaitu vialte kan fimter dih. Cu bantuk minung zeidah an si ti? A Pathian nawlbia kha a lung chungah a chia i zeitik hmanh ah a kaltak bal lomi kan si ti cu. Pathian nawlbia Bible nih hin a ukmi hna duh paoh tlong leng mi si ti lo. Thiang Thlarau fimnak a neimi Bawipa ṭihmi hna nih mipi hmai an dir tik an kaa chung chuakmi a ngaitu vialte kan fimter dih. A mak tukmi si. Um, hika zawn ah hin khoi chika te mu. Philippi an pahnih relnak panga nan lungput cu Khrih nih rak ngeimi lungput kha siseh cucu hi a si. Pathian sinak kha a ngeih zungzal mi a si ko nain hramhram in Pathian tluk si awk cu awk kha a ret lo ti. Chat chairman tling ka za tuk na an ka la bal lo ti si lo. Pulpit cungah kai ka za tuk na an ka thiah bal lo ti si lo. Bawipa nih a caan caan i lo Khrihfa pa nih thim hna lo zong a poi lo. Toidor tein ko Bawipa kawl peng ko. Thluachuahnak dang tampi pek a caan zat na si te lai. Atu Jesuh Khrih Pathian sinak a ngei zungzal mi si ko nan Pathian tluk si a zuam bal lo. Atu cu ai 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 hruaitu si kan i cu le thi viar kan i tim. Kan lo lai. Uktu si cu kan i cu Khrihfa pa ṭuan duh i nai ngan zi lei hruh cikcek. Kha bantuk si lo. Jesuh Khrih nih hin Pathian sinak a neih zungzal mi si ko nan si ding ai tim lo ti. Cu cu amah lungtho te tu in cu vialte cu a hlawt dih i sal sinak aa lak. Pathian sinak tling a nei. A lian ngan tuk amah bantuk lo sal sinak aa lak dih. Sal timi cu a bawipa nih ei a ti lawng ei i it a ti lawng it a duh um kho lo. Sal sinak ai lak dih. A zai. Minung bantuk ah cang i minung mui lang. Mi toi aa dor i nawlngeihnak lam kha thi tiang in a zulh vailam cung thihnak kha. Vawlei hong chuah bak hin kum thum chung rian a ṭuan chung vialte kum 30 le kum sum a si tiang hi a power langhter bantuk a vancung ralkap au hei ti bantuk a tuah bal lo. A pa nawl nga a pa lungtlinter ai zuam peng. Sal sinak ai thim peng ee. Mi toi ai dor i nawl ngeihnak lam kha thi tiang na zulh vailam cung thihnak kha ti. Hi ruangah hin cunglei a sannak bik hmun ah khin Pathian nih a cawi i min vialte lak in min cungdung bik a pek te. A um bal lomi min a pek te. Cuzan nih kan nih zong pianthar tiang lawng si loin biaphuan neih tiang lawng si loin kan thlacamnak mizaw dam tiang lawng si loin Jesuh cawnpiaknak toidor nan dihlak in toidornak puan kha i u law pakhat le pakhat i bawm u zeicahtiah cathiang nih Pathian nih milung puam cu a doh hna i mi toi mi toi aa dormi cu vel kha a pek hna. Peter kuat khat a ngan panga hme panga. Ah, cucaah cun Bawipa nih kan zaangfah seh. Ka van i hnawh ngaingai, kai ranh ngaingai le nazi pakhat le cheu ka chim cang cah khan ka van i ranh tuk le ti keimah zong ka van ba pah. Khi a ngaimi pawl ka van in zoh hna khan cheu cu nan cawlcang pah, nan uai ai pah bantuk ka hmu le kai ranh cu. Kei cu Thiang Thlarau rian ṭuan ti lo ti ka theih cun bak ti ngol ka hmang. Sinain a ruan a ṭuan ko ka ti ahkhan cun saupi ka chim ko. Pakhat ah cun nan fale pawl khan cawlcang tuk le kha ruang khan nan nan ngi pa ruak ti. Kha vancung pennak hi hi bantuk thawngṭha chim hi vawlei cung an tlawm tuk rih hi aw. Sui le ngun nakin kawl deuh ding si hi. Thluachuah ngan tuk cu. Cucaah cun Bawipa nih kan zaangfah seh zeitindah kan a kan cawnpiak. Si ka ten mu. Marka ngan pahra relnak 42 ah cucaah Jesuh nih an dihlak an auh hna i vawlei cungah cun uktu bawi hna nih an ukmi michia hna cu a lal in an lal hnawh tawn hna i hruaitu hna nih a uk in an uk tawn hna ti cu nan hngalh. Sihmanhsehlaw nannih cu hi bantukin nan si awk si lo. Mingan si a duhmi cu nan sin um a si awk si. Bawi cem si a duhmi cu nan dihlak sal a si awk si. Zeicahtiah mi fapa hmanh hi rianṭuan piakmi si awkah ka rat ṭung lo. Vancung i vawlei ka van tum tum mi hi nanmah sinah bawi ṭuan i nanmah nih ka rian ṭuan ding ka ra lo. Midang rianṭuan piaktu si awkah le si awkah le si awk le mi tampi tlanhnak ca tlanhnak ding ca i ka nunnak pek awkah pei ka rat cu tiah kan Bawipa Jesuh Khrih nih hi tluk i van le vawlei ah nawl neihnak keimah nak a sang deuhmi hom an um lo. Vawlei ka rat ah hin bawi ṭuan ding ka ra lo. Sal rian ṭuan ding ka ra. Nan tuah khawh lomi vialte tuahpiak awkah le nanmah hell tla dingmi vialte vancung kainak dingah vailamtah cungah maan cikcek in ka cel lo tiang tuk den ding ka hngak tiang fei chuah dingah ka ra. Ziah nannih pawl hi tlawmpal te cawnnak san i u nan um e. Evangelist pawl zong tlawmpal te kum li nga van hman i i phorhlawt bantuk. A hlan i Pathian i hman ciami pawl sawh chih ti si lo. Kha bantuk zong kha um phung a si i kan pemh hlan a si. An pemh hlan si caah kan pemh khawhnak ca ding kan au peng lai. Vawlei chawva hmu deuhdeuh nannih Khrihfabu cu cawnnak san deuhdeuh toidor deuhdeuh eh ziah ai ti thla chu an mu an fa zong an fel ning zoh manu anu pei ai toidor tuk apa pei ai toidor tuk pekchan nun an nei tuk zoh nau ca khi bantuk in chung ka zeitindah thluachuah mu lo um lai khi pa khi um hlah selaw kan Khrihfabu zeitindah kan si lai khi nu khi um hlah selaw kan Khrihfabu zeidah si lai piangthar tiang lawng selo an tuah tuannak pei thei lang cu hi bantuk minung cu vawlei thluachuah zong an hmu lai van thluachuah zong an hmu lai Ziruang mi piangthar thluachuah kan hmu kho lo Bible channel zong kan huam lo thlam zong kan huam lo mi ngaihthiam zong kan i tim lo toidor toidor zong kan i tim lo bawipa nawl ngei le ngei lo zong ka thei lo vancung pennak le khamnak zong kan cawh pet cang cu aw cucaah cun a zultu 12 na cu Jesuh sin an ra i vancung pennak chungah hodah ngan bik hodah lut lai nanmah nan si 12 a ka bawmtu ding kan thim nanmah a ti lo nai phorhlawt ahcun na zun te lai Nannih cu nan thlen i ngakchia bantuk nan cen lawnglawng nan lut lai. Bawipa cawnpiaknak si. Cucaah a ṭhawngmi Pathian kut toi ah toidor tein khua sa law amah nih ho nih Pathian nih a caan a rem an zoh hna lai i an cawi hna lai minung menmen in kham kho lai lo tiah kan cawnpiak. Cucaah zeidang vialte nakin Pathian pennak le Pathian nih zeidah tuah hna seh ti kan duh timi kha biapi deuh in Pathian dawtmi Khrihfabu ACCC Khrihfabu nih hin hi tluk zarh thum tiang tiang in crusade kan tuah. Nanmah ning te si ngah lo te. Cu hlan i Pathian biak sawh bantuk ngah ti lo te. Hmuh ning thlen za cang. Dawtnak nei ah ṭhen kan za cang. Toidor nun neih kan za cang. A nawl ngei kan za cang. Miding fel mi piang ther bak si kan za cang. Theipar tampi tlai mi si kan za cang. Thil dang vialte zong hi an pek ṭhiamṭhiam hna lai ee tiah kan Bawipa Jesuh Khrih milian ngan khuaruahhar kan Pathian nih Matthai ngan paruk me 33 ah kan cawnpiak. Tuzan ah vancung pennak thiang toidornak timi kan chimmi hi kan miphun le Pathian dawtmi Khrihfabu caah zungzal caan thluachuahnak Bawipa nih kan pekpiak ko seh.